teman-teman, ini burungnya udah ngejejer banyak. Ini aku mau hitung. Teman-teman, kita mulai kasih makan burungnya. Ini nih burungnya nih mau dikasih makan. Apa itu teman-teman? Apa itu tadi? Kucing apa? Kok kayak kucing? Aku kaget teman-teman. Kaget, pikiran apa? Ternyata kucing. Ini galak nih. Burungnya galak. Suka gigit. Mana? Ini. Nah, ini suka gigit teman-teman katanya. Ini mau dikasih minum. Minum mau. Kasih makan dulu. Aduh. Ini teman-teman, ini warnanya bagus. Lihat. Lagi diambil dulu makanannya. Baik burungnya. Mau keluar barusan burungnya ini. Ini lucu. Aku suka burungnya tuh yang warna putih gini. Sama kayak geser ke sana tuh cucu. Nah, ini burungnya. Lagi diambil tempat makannya. Sama itu tuh. Tempat minumnya nanti terakhir diisinya. Nah, ini tempat makannya ini udah diisi, tinggal ambil dulu tempat minumnya. Terakhir minumnya ya. Geser terlalu jauh. Nah teman-teman, ini tuh apa ya namanya tuh? Ini tempat makan. Tempat makan ini makanan burungnya. Begitu. Geser lagi. Hai burung, ini baik ya teman-teman. Tuh disamperin nggak pergi.